Antigu Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Mari Alkatiri, hasai ona sesaun privada husi rezidénsia Fulolo hafoin Tribunál Primeira Instánsia Oekusi konsidera providénsia kautelár. Notifikasaun ne'e ba rekerente katak iha loron 10 nia laran tenke hasai sesaun privada no hamamuk rezidénsia Fulolo. Karta notifikasaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Oekusi ho númeru 0028/24 CVTD, katak haree ba buat hirak ne'ebé temi tiha ona, tribunál konsidera providénsia kautelár espesífiku kona-ba reintegrasaun pose provizóriu ne'e válidu no tuir ida-ne'e haruka restituisaun ba rekerente nia patrimóniu ne'ebé devidamente inventária ona. Nune'e mós sesaun pesoál hotu-hotu ba rekerente Marivina Mude Alkatiri tenke permite entrega xave sira, portaun no kuartu sira husi rezidénsia ho durasaun tempu entrega loron 10 no kustu ba rekerente bazeia ba Kódigu Prosesu Sivíl, artigu 659 númeru 1. Artigu 659 númeru 1 husi Kódigu Prosesu Sivíl ne'e hateten, kustu sira husi prosedimentu prekausionál sira no kustu sira husi insidente husi kualifikasaun sira selu husi rekerente, bainhira la iha opozisaun, maibé hetan nia asaun respetiva, se iha opozisaun observa artigu 653 no 654 nia dispozisaun. Nune'e iha loron kuarta liubá, Mari Alkatiri akompaña husi ofisiál titulár Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Oekusi, Dionísio Reis, no Polísia Nasionál Timor-Leste, hasai ona sesaun sira ne'ebé iha rezidénsia Fulolo. Atu kumpre ho desizaun tribunál nian. Prezensa ne'e atu kumpre ho desizaun tribunál. Hatene katak 22 de maio, Prezidente da Autoridade ho ema lubun ida, malu polísia mós, i tama iha ne'e. Arromba, sobu tiha portaun, tama mai iha ne'e. Ha'u lakohi diskute, mas ha'u dehan konta. Ne'e kria problema ida ke ha'u tenke aprezenta keixa. Iha prosesu rua, ida prosesu krime, la'o daudaun Ministériu Públiku ba tribunál, iha prosesu ita bolu de providénsia kautelár. Tanba saida mak signifika providénsia kautelár? Ke sesaun sira iha uma laran ne'e, ho situasaun ida-ne'e, ema bele mai foti, bele mai na'ok, bele buat sira-ne'e foti. Antigu Primeiru-Ministru ne'e konsidera rezidénsia Fulolo sosa ona husi Prezidente Autoridade sesante Arsénio Paixão Bano, tanba lei fó dalan atu halo investimentu komersiál hodi rekolla reseita ba kofre Estadu. Ha'u iha uma bele, ha'u uma loloos atu sosa, tuir lei ke iha RAEOA duni, TSM, Fundu Espesiál Dezenvolvimentu, ne'e halo para atu hatama reseita ba RAEOA. Signifika investimentu komersiál. Se ema hotu-hotu bele sosa, ha'u de'it mak labele sosa tanba saida? Keixa daruak uma ne'e tuir lei loloos nia Alkatiri tenke sosa tanba halo ho osan Estadu, Fundu Espesiál Dezenvolvimentu, halo atu hatama reseita ba kofre Estadu, signifika investimentu komersiál tuir lei katak ema bele sosa. Entretantu, iha loron 22 fulan Maiu tinan 2024, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, hamutuk ho membru autoridade no akompaña mós husi PNTL no Servisu Terra Propriedade, vizita ofisiál ba iha rezidénsia Fulolo, lokaliza iha aldeia Sanane, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar. Iha ne'e ne'e abuzu podér dala rua. Ida uza osan Estadu nian para atu halo uma ida Estadu nian, para depois nia hanesan privadu bá sosa fali uma Estadu nian. Ne'e? Ne'e abuzu podér primeiru. Segundu mak ne'e, rai ne'e la'ós Estadu nian, rai ne'e privadu nian, sira hodi forsa, hodi mai okupa de'it rai ida-ne'e, la halo kompensasaun ba iha, la negosia ho rai-na'in, sira tama de'it tanba sira iha podér. Sira mai okupa de'it. Entaun, ne'e hanesan buat ida ke la loos. Abuzu de podér. Rekorda katak iha loron 23 fulan Outubru tinan 2017, Autoridade RAEOA prodús ona dokumentu ida kona-ba kompra no venda katak Mari Alkatiri halo ona pagamentu ba rezidénsia Fulolo ho valór 556.889 iha konta bankária titulár RAEOA ZEESM, Banku BNU Timor, sukursál Oekusi.